Tabhair faoi le Gael Linn. Imigh go beo! Tá Peadar amach anuas. Alright, alright, ach caithfidh mé mo mobile a fháil. D'fhág mé anseo in áit eicínt aréir é nuair a tháinig mé anuas le deoch uisce. Well look, cuir liom níos déanaí é, alright? Má fheiceann Máire nó Peadar thú, tá mé marbh. Tá 's a'm. Breathnaigh Rhino, go raibh míle maith agat as ucht ligean dom fanacht. Hey! Cad tá ag tarlú anseo? Tháinig Mo isteach chun. Tháinig muis. D'fhan sibh le chéile aréir thuas an staighre, nár fhan? Yeah, d'fhan. Dia dhár réiteach, a Rhino. Creid nach raibh fhios a'd go magadh go bhfuil sé seo Máire an oidhche chochaill. Níl ort aon rud a rá léi. Ha? Ó, a Thiarna. Ó, a dhiabhail ó. Nach thusa atá breá bruidiúil an tráth seo. Níor éirigh d'aon duine teacht isteach ar maidin inniu. Raibh tú go maith le rá. Bhí tromshála aisteach ormsa inniu chaoi bith. Ní raibh 's a'm an rian nó lá a bhí ann ar dhúisigh mé. Ní raibh. Sábhála Mac Dé sinn ach céard tá ar bun anseo? Bhfuil cás ná náire oraibh, bhfuil? Fan anois, a Mháire. Anois, a Pheadair, an bhfuil fhios ag duine ar bith céard tá istigh faoi chaolachaí an tí aige ó ghabh sé a chodladh san oíche? Ach an bhfuil sméaróid chéille ar bith fanta agaibh, bhfuil? Rhino! Look, míneoidh mé gach rud díobh, alright? Anois, bon appétit! Go raibh maith agat, John Joe. Níl mé in ann é a ithe. Ach seo, ith greim toast, déanfaidh sé maith duit. Thig leat a dhul a luí arís ansin. Leana, ní gá dhuit bheith fusáil thart orm, tá mé togha. Sea, ach seo rud a. Seo rud a chaithfeas mise déileáil leis. Agus caithfidh mé leanacht ar aghaidh le mo shaol. Le saol s'againne. Bhfuil fhios agat tá sé aisteach. Tá trua agam go Fergal leis an méid atá sa mullach air. Trua agat dó? Cad é fá dtaobh duit féin? Nach tusa beagnach an rud a ghabh do dhéidh mar gheall air? Raibh sé ansin nuair a bhí tú ag dul fríd an bhreith, ná an uchtú? Ní raibh. Lean seisean ar aghaidh lena shaol, a oiread is nár tharlaigh a dhath ar bith. Bhuel, tá 's a'm. Ach tá níos mó le cailliúint aigesan anois. D'impigh mé air gan aon cheo a rá ach bhí sé chomh ceanndána, ní éistfeadh sé liom. Agus anois níl Eilís fiú amháin ag caint leis. Ar a laghad tá tusa a'msa. Ar a laghad, a dúirt sí. Huh. Nach bhfuil an Donegal cat is fearr in Éirinn agat agus níl sé ag dul imeacht as d'eanach. Feargal. Anois cad déarfá? Ó, mo lean. Nach beag an cheapadh a bhí agam air. Agus an diabhal sin ainm a tabhairt aire dhuitse sa teaghlach le fada an lá. Sin an fáth gur thug mé anseo í. Ní fhéadfadh sí fanacht sa teaghlach leis an mbréagadóir sin. Níl baol ar bith Rhino leana nach truamhéileach an scéal é. Ach ní fhéadfadh sí bheith fanacht in éindí leatsa. Agus ní fhéadfadh sí bheith ina codladh in éineacht leat. Agus rudaí, rud eicínt, bhuel, tá's a't féin, rud eicínt ag tarlú eatarthu. Mo atá ormsa a Mháire, agus tá mise anseo freisin. Ó, tá's a'msa go bhfuil, a chailín, ach b'fhéidir gur gearr eile a bheifeá, mar tá tú i bhfad ró-abartha leis an teanga sin a'd. Breathnaigh anseo, a mhaicín. Thóg muid an mac a bhí a'inn féin le ómós agus le meas a 'spáint sa teach seo. Agus níor thug sé an chailín isteach ina leaba riamh. An fhad is a bhí sé anseo. Nach fíor dom, a Pheadair? Ah, is fíor, a Mháire, is fíor. Look, nach féidir léi fanacht go dtí go bhfaigheann sí áit di féin? Tá cúpla seomra folamh agaibh. Fág é, Rhino. Is furast aithneachtáil nach bhfuil aon fháilte romhamsa anseo. Ok, Mam, tá mise ag imeacht. Bíodh lá maith agat, a stór. Agus seo. Ah, Mam, ná habair liom gur cheannaigh tú an Lamborghini dhom cheana féin. B'éigean dom acmhainn nua a fháil gearr don doras. Ehm, bhfuil aon cheol le déanamh ag Dad leis seo? Ehm, níl, ar chor ar bith. Bhuel, Cén fáth nach bhfuil sé ag tíocht abhaile ar na haontaí seo? Ar tharla rud eicínt eadraibh? Níor tharla. Tá roinnt trioblóid idir duine nó dhó sa teaghlach agus b'fhearr leis fanacht ann thar oíche le súil a choinneáil ar rudaí. Oh, right, ok. Well, feicfidh mé thú. Slán a stór. Bheannacht, ná tóg suas orainn a Ryan, ó maith fear. Tá's agat féin anois cén chaoi a n-airíonn Máire faoi na rudaí seo. Seo chaoi a bhfuil sé a Ryan ó leanbh. An fhad is bheas tú sa teach seo caithfidh tú meas a 'spáint. Nach deas a bhreathnódh muid os comhair an phobail agus os comhair na n-údaráisí atá ag breathnú amach don teaghlach. M'anam go maith tobainne a bheidís sin anuas orainne dhá gcloisfidís go raibh duine dhá gcuid cúramaí codladh anseo againn. Yeah, bhuel ní chaitheann na húdaráis céanna ró-mhaith lena gcúraimí, mar a fheiceann sibh. Ach an maistín anois é mar sin féin, dhá tabhairt sin isteach anseo nuair a fuair sé muid ag srannadh chodlata. Cén bhrí ach istigh sa leaba in éineacht leis. Mháire, níl fhios a'inn é sin anois. Bhuel, tá nó níl an fear bocht ach ag iarraidh bheith ag déanamh dhíol di, níl aon duine eile aici. Is tugadh a máthair féin air di. Is maith bhí caoi bhí sí léi bheith aici an chéad lá riamh. A Mháire, Mháire, cén sórt cainte í sin anois ort? Ó, ceapann siad anois go bhféadfaidh siad a gcúl iompú lena gcuid dualgaisí. Ní fearacht muide fadó nuair a 'spáin muid meas ar an gcaoi ar tóigeadh muid. A Mháire, tá athrú mór tagtha ar an saol ó shoin. Ó, go deimhin tá. Níl aon mheas anois acu ar phaidir ná ar chré ná ar ananta Dé ach an oiread. Agus go deimhin féin is furasta a aithint nach é an tAthair David atá i bhfeighil an teaghlaigh thuas anois ach an oiread. M'anam go gcoinneodh seisean smacht ar rudaí. Ó, Bernie, bhíos a'd lorg. Tá dea-scéala agam duit. Bhfuil aon seans go bhféadfainn bualadh isteach chugat tráthnóna nuair atá tú críochnaithe? Bhuel, cinnte. Right. Beidh mé in ann m'anáil a tharraingt ansin. Tá mé ag rith chuig an siopa. Ok, slán. Maidin mhaith. Ah, Dia dhuit. Ó, dála an scéil air. Chuala mé faoi na ráflaí atá ag dul thart fút féin agus, ehm. Ó, ar chuala anois. Bhuel, níl aon leigheas agam air agus. Stop, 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 stop. Ní fear biodáin agus cúlchainte mise. Ní éistfidh mise le seafóid chainte mar sin ar chor ar bith. Ach fiú amháin má tá an fhírinne leis an scéal, cén dochar? Nach dteastaíonn comhluadar uainn uileag? Ah. Teastaíonn, is dócha. Bhuel, más fíor nó bréag é a fhear, is dóigh nach mbeidh sé éasca ar an mbeirt agaibh. Níl aon leigheas ar an ngrá ach géilleadh. Right. Slán. Ah, Chaitríona, ansin atá tú. D'iarr Daniel orm é seo a thabhairt dhuit. Ní raibh fhios agam go raibh muid chun tuairisc a dhéanamh faoi, faoi searcanna iasachta. Eh, bhuel, labhair muid faoi iasachtaí ceart go leor. Ó, tá greim muinéil ag an Celtic Tiger seo ar dhaoine. Ó, tá daoine ag caitheamh airgid nach bhfuil acu. B'fhéidir gur maith ann na searcanna. Bhuel, bhfuil 's agat é fhéin, is fiú an lucht éisteachta ar an eolas faoi na cowboys atá amuigh ansin. Ó, beidh sé deacair daoine a fháil a labhrós faoi, ach má tá sibh díscréideach, b'fhéidir go n-éireoidh libh. Ó, maidin bhreá, a Dhonncha. Labhráis. Cé go bhfuil sé féin in ard-form inniu, cibé céard a bhuail é. Go bhfana sé mar sin. Goile. Bhí mé ag caint le David ansin ar ball agus is cosúil nach muid an t-aon bheirt le rún beag againn. Cén fáth? Céard a dúirt sé? Bhfuil na ráflaí fíor? Bhuel, níor shéan sé iad. Á, Bernie bhocht. Níl sé éasca rún mar sin a choinneáil leat féin. Agus cé a bheadh ag maslú uaidh sin ó dhaoine thart anseo? Agus céard faoin sagairtín naofa? Nach bhfuil 's ag chuile dhuine gur ar an mbean a chuirtear an milleán ar fad. Bhuel, is cosúil go bhfuil an intinn déanta suas acu 's gur cuma sa diabhal leo faoin gCaitliceach. Sin an gur fiú leo é. Agus níl 'fhios a'd fós cé ghoid an gunna sin uait, a Shéamais? Ó, níl 'fhios a'm, a mhac. Ach go deimhin má sí cím ar an mac sa dóigh, b'fhearr am a chaite leis é. Ní chuirfeá milleán orm a Mháire, eh? Bheadh ort a dhul isteach i do theach agus a gcuid rudaí amach as. Tá tú fós ag ceapadh go raibh an teach á ghoid uait, eh? Ó, tá. Nach bhfuil 'fhios ag dul amach ar shiúl sé amach as. M'anam go b'in é. Níl 'fhios ag aon duine cé d'fhéadfadh a bheith ag smúracht istigh ina theach an saol seo. Ach muide, nuair a d'éirigh muid ar maidin inniu. Agus bhfuil caint ar bith ag na Gardaí a thabhairt ar ais a Shéamais? Ó, ní beidh cead agat ceadúnas dleathach a fháil don gunna sin riamh, Séamus. A deir an bundún de gharda atá thíos i Meiriceá nuair a d'iarr mé an gunna ar ais air. Fiú amháin a Shéamuis mura mbeadh aon philéar agat lena aghaidh, cuir i gcás. Bean an-réasúnach go deo í Úna sin, bíodh 's agat. Nó sea. Á ní raibh leis anois a Shéamuis nach mbeadh aon philéar, a mhúiscfeadh scread as ag an áit a mbeadh an gunna sin leagtha agat, b'fhéidir go dtabharfaidís ar ais duit é. Bhuel is fada nach drochphlean í. Tá sé ag Mac Fiacra fiú á thriail, ha? Right? Bhuachaill! Féach bhfuil Bernie agus an créatúr. Cé chaoi a mbeifeá agus na ráflaí gránna sin atá á scaipeadh fút féin agus faoin sagart. Bhuel, is céard é féin a Pheadair, ach ní ráflaí ar bith iad. Tá an ceart ar fad ag Tadhg. Tá mé féin 's David an-mhór le chéile. Eilish! Eilish, an bhfuil tú ansin? Cad amach í le? Rinne mé dearmad ar m'eochair. Fan ort go raibh Eilish ceann sin liomsa cheana. Thóg sé an áit Tá tú ceart, is dóigh gur fhág mé sa teaghlach í. Hold on. Tú lucky mhac. Níl mé cinnte anois go bhfuil an eochair ceart. Rachaidh mé ar ais ag an teaghlach. An bhfuil sé imithe? Fergal, tá, cén fáth? B'fhearr dhuit a theacht isteach. Bhuel, tú ag iarraidh gabháil sciobtha sula dtéim ar ais ag an scoil? No, níl. Tú cinnte, stuff maith atá ann. Níl, alright. So, ciallaíonn sé seo gur deirfiúracha is deartháireacha sibh? Ciallaíonn a óinseach. Nach bhfuil sé ag Ollie é seo? Ó má tá is ní dúirt sé tada. Tá sé cineáilín aisteach, nach bhfuil? Go raibh tú i do chónaí sa teaghlach le Fergal an t-am seo uilig. Bhuel, sin an fáth nach bhféadfaidh mé fanacht sa teach céanna in éindí leis. Please, Lee, cuir ceist ar Bernie an bhféadfainn buncáil isteach in éindí libhse ar feadh píosa. Beidh sé sin togha. Tá Bernie in ardghiúmar na laethanta seo. So, cineál twins sibh ar bhealach. Bhuel, beagáinín. Tá an fhadhb níos ciall is mursa againn ceart go leor. Cén sórt baoiteáil ort anois? Bhuel, ó tharla gurb é Fergal athair Mhó agus d'athairsa. Mó, cuir ciall inti sin maith cailín. Tá brón orm, Ollie, ach. Ach? Bhuel, tá Lee ag inseacht an fhírinne. Is é Fergal m'athairsa freisin. Agus? Bhuel, tá an athair céanna ag an mbeirt agaibh. Cén sórt caca joke é sin? Níl sé funny. Ah, níl, Rhino. Bhuel, ní joke é. D'admhaigh sé an lá cheana é. Sin seafóid. Bhí rud eicínt ar siúl idir é féin is Úna blianta ó shoin. Na bréagnóirí lofa! Cén uair a bhí sé ag dul a inseacht domsa, ha? No, ní chreidim fós. Ní chreideann tusa. M. Ach cé chuir sí in ann a chéilte feadh an t-achar seo ar fad, ha? Bhí comradaí maith aici, is cosúil. Cá bhfuil sé? Cá bhfuil sé? Maraigh mé! Cén fáth nár inis mé? Ollie, suigh síos anseo mar fear. Coinnigh amach uaimse. Is dóigh gur tusa ag ceapadh nach mbainfinn amach faoi go deo. Mam, inis dom, inis an fhírinne dom. Ab í Mo mo dheirfiúr. An bheirt sin, ag dul thart ag cur comhairle ar chuile dhuine eile, agus iad féin níos measa ná duine ar bith. Tá aiféala anois orm a chairde faoi le cur isteach ort ach bhí mé thíos ag an mbeairic agus dúirt sé liom gur anseo a bhí tú. Bhuel, tá cúpla lá saor tógtha agam. Mar gheall ar an ngunna atá mé. Bhí an gunna sin sa teach s'againne ó aimsir na dTrioblóidí fadó agus sé an t-aon cheangal amháin a bhí againne leis an seansaol agus le mo mhuintir. Ach. Má thugann tú ar ais dom, a Shirgint, geallfaidh mé go dtabharfaidh mé aire na huibheacha. Ach cén cothromas atá agamsa air sin? Bhuel, ní choinneoidh mé an urchar lena aghaidh. Tá 's a'msa go deo maith, ó rinne mé botún agus rinne mé dearmad a chríoch. Cá bhfios cé nach ndearna? Ok. Tabharfaidh muid ar ais dhuit é. Ach caithfidh mé a fháil dí-armáilte i dtosaí. Anois, ciallaíonn sé sin nach mbeidh tú in ann é a úsáid go deo. Ach ar a laghad beidh sé a'd. Tá muid á réiteach cé mhaith. Bhuel, tá cad é féin a Shirgint? Tá sé ag mac Dé. Ní drochdhuine amach is amach thú, ha? Fair play dhuit. Drochdhuine. Drochdhuine ceart a dhéanfadh a leithéid de rud. Agus cé chaoi a bhféadfaidís thusa a ghortú mar sin, a Mham? An bheirt acu. Déanamh óinseach dhúinn. Tá's a'm go bhfuil olc ort liomsa freisin. Ach bhí mé ag iarraidh thú a chosaint chomh fada is a d'fhéadfainn. Níl a'm ach tusa anois, Ollie. Caithfidh tú a bheith láidir agus seasfaimid an fód le chéile. No joy, Shíle. Tá mé théis an tráthnóna ar fad a chaitheamh ag caint leis na loan sharks seo. Ní thiúrfaidh duine amháin acu iasacht dhom. Céard fútsa? Ar chuimhnigh tusa ar plean ar bith le an t-airgead seo a fháil? Níl sé go réidh liom cuimhneamh ar thada i ndáiríre, Caitríona. Níl an dara rogha a'm. Ní fhéadfaidh tú. Ní féidir leat é sin a dhíol. Cuimhnigh mé ar rud eicínt. Geall liom duit é. Ar nós céard? Caithfidh mé mo sheod a dhíol. Tá Daniel ag cailliúint foighid linn. Tá 's a'd féin é sin. Brenna, fág a'm é. Cuimhnigh mé ar bhealach eicínt leis an t-airgead seo a fháil. Ar m'anam. Ní chreidim féin ach an oiread é. Cé chomh tuisceanach is a bhí sé. Bhuel, is mór an faoiseamh é. A bheith ráite leis an easpag. Ó, is mór. Agus dúirt liom leis go bhféadfainn fanacht i dtigh an tsagairt go dtí bheadh seo mé gach aon rud. Ach tá tú cinnte faoi chuile shórt, David, nach bhfuil? Chomh srách is gur shiúil ár Slánaitheoir ar uisce. Níl tusa ag gabháil ródhainte ná faic, an bhfuil? No, níl ar chor ar bith. Ach, bhuel, tagann rud éicint ar mo bholg nuair a smaoiním ar an saol a bheas againn anois le chéile. Gan trácht ar Evan bhocht 's ar Lee. Bhuel, céard a cheapfas daoine? Mise i mo chónaí le sagart. Nah, bíonn dream amuigh ansin i gcónaí a bhíonn ag faire go deimhin ar dhaoine. Ná bac leo. Beidh an-chuid tacaíochta againn. Fan go gcífidh tú. Agus ní hé go bhfuil tú im tharrac ó Dhia ná faic. Bead fós ábalta Aifreann a rá aon uair a theastaíonn uaim. Hey! Cad sibhse a dhéanamh anseo? Cheap mé go raibh cispheil agaibh tráthnóna. Bhuel bhí, or tá, bhuel eh, bhuel eh, an t-am sin go bhí agus eh, chuile shórt. So, ar aon nós, teastaíonn an master key uaim má tá mé ag dul eochair a ghearradh go bhó. Go bhó? Bhuel yeah, teastaíonn eochair sin aici féin má tá sí ag dul cónaí in éindí linn. Yeah, fair play dhuit a Bhernie. Níl aon áit eile agam le dhul. Bhuel is ait, níl chuile dhuine chomh Críostúil leat agus go dtabharfaidís cead dom fanacht in éindí libh. Lee, céard tá ag dul ar aghaidh anseo? Bhuel ní fhéadfadh sí cónaí lena athair. Le Fergal? Bhuel, cara, an bréagadóir lofa! Bhuel, ní fiú go Whoa, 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 second. Bhfuil tusa ag inse dhom gurb é Fergal athair Mhó? Sé go deimhin. So, caithfidh muid a ligean cead di cónaí in éindí linne. Ní chaithfidh muid tada a dhéanamh. Breathnaigh a Mhó, ba bhreá liom a bheith in ann ligint cead dhuit fanacht linn ach, bhuel, chaithfeadh muid cead a fháil ó Fergal, do dhaid. Mar sin, tá brón orm, ach is é an teaghlach do bhaile. Breathnaigh uirthi féin, ha? Ar a sáimhín só agus chuile dhuine eile trína chéile aici. Goitse a mhac, suigh síos anseo. Méid ar amsa John Joe Jim am sheasamh suas. Cé chaoi a bhféadfá, a Úna, ha? Cé chaoi a bhféadfá í a ghortú chomh mór? Agus mise maraithe le tréigh dhuit. Agus tusa agus é sin. Mac, ní thuigeann tú. No, Úna, no, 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 ní thuigeann tusa an méid a thrust Eilís thusa, thú féin agus an rud brocach sin. Cé chaoi a bhféadfadh tú, cé chaoi a bhféadfadh an bheirt agaibh leithéid de rud a dhéanamh uirthi, ha? Seo, fág é a mhac, lig do rudaí socrú síos. Socrú síos? Agus Ollie agus Eilís thíos ansin agus gan fear an tí ar bith fágtha acu. Tá an oiread brón orm, a Mhac. Bhuel, déarfaidh mé an méid seo leat, Úna. Má leagann an fear sin oiread is méar ortsa ná ar Eilís arís, beidh aiféala air. Beidh an-aiféala go deo air, an rud bréan salach! Tá comhartha do chuid bling uilig, an ea? Hey, fíor diamonds an ea? Ní fhaca mé seo cheana. Is fiú roinnt mhaith euros é. Ba le Joe é. Oh. Tá súil agam go bhfuil árachas tógtha go maith agat air. Tuigim gur tábhachtach go mór an luach pearsanta dhuit. Ní mór a bheith aireach faoin méid gur fiú é. Hm? Ní airgead bun agus barr an tsaoil, a Vince. Bhuel, a Pheadair, caithfidh tú a rá go bhfuil braon maith in áit eicínt inti. Lá agat go dtug sí mo ghunna ar ais iontu, chomh mór bith. Dúirt mise leat, a Pheadair, breathnaigh cuir i dtaisce anois é, in áit shábháilte, is ná bíodh sé ag déanamh ag duine chuir sé i bhfalach é. Tá muise ó mhac ná bíodh faitíos. Anú go sábhála mac Dé sinn, nach mór an chontúirt iad na gunnaí céanna sin. Nó mara bhfuil cead aige piléar a choinneáil dhó. Níl mórán bang bang a bheas le cloisteáil uainn. Ar mo Shéamais. Tabharfaidh mise bang bang idir an dá shúil duit mara ndúnann tú do phus ar a chéile ach mo bheith. Idir an dá shúil, a deir sé. Ní bhuailfeadh sé tóin bó le sluasaid. So, ceap tú go bhfuil leis an gceap, a? Mac, ná tosaigh anseo. Ó, is gearr seas amach mar sin, an bhfuil? Ná bíodh an faitíos ort! Éist liom, Mac. Bhí tusa an chlann teine. Hey lads, más punt troda atá ag imeacht ar an tsráid, beidh ag cur isteach ar dhaoine eile. A chuimse díobh ar Eilís, níl tú dlite ná húna a chuimhne. Back, hey lads, back, stop! Fergal, éirigh suas mar fear. Éirigh suas. Tá fair play agat féin. Beirt deartháir ag an am céanna, ha? Is mise ag ceapadh gur Nancy Boy a bhí ionat. Coinnigh amach ón bheirt acu. Nó maram ann! Tá! Tabhair faoi le Gael Linn. I Boland's Mills i 1916 a facthas féith an cheannaire den gcéad uair, an Taoiseach is faide a bhí riamh againn sa tír seo agus an tríú Uachtarán. Mhóruaisle na tíre i láthair. Did many good things, but the Civil War it always overshadows everything else he did. Éamon de Valera, Uachtaráin, Dé Céadaoin ag a leathuair tar éis a 9 ar TG4. Finscéalta á nochtadh le dianscrúdú ar phúcaí agus ollphéisteanna na gCeiltigh á chur i láthair ag Gabriel Rosenstock. Púca is Péist, Dé hAoine ag a leathuair théis 7 ar TG4. How do you help protect yourself every morning? To do this, it helps if you've strong natural defenses. Drink Danone Actimel every day. With its unique culture LKZI Immunitas, Danone Actimel is scientifically proven to help strengthen your natural defenses. Danone Actimel helps strengthen your natural defenses. Mm, Danone. Time is precious. Make every minute count. Talk for free with free. Music, TV, sport, mobile broadband. Get more. Get free. Cholesterol increases over time. But don't worry, the plant sterols in Flora Proactive help to remove it. New from Vichy, Lipometric, a revolutionary body contouring treatment proven to firm, tone and tighten while reducing the appearance of cellulite. Vichy, health is vital. Start with your skin. Ah, sure. Now, buddy. Oh, mince. Damn it. Mannaggia. Anche signori. Verdammt nochmal. Droge. ਗੁੜ ਨਾਲ ਵਿਸ਼ਕ ਮਿੱਠਾ ਹੋ ਹੋ ਓਏ ਸਰਜੀਤ ਆਈ ਛੇਤੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦੇਖੀ Take on the world at the world's largest poker room, partypoker.com. Everyone's playing. I can't believe your Uncle Cooper slept with Rachel. I'm pregnant. Tá One Tree Hill ar ais agus tá rudaí ina gcíor thuathail. I think I still have feelings for Lucas. Bí linn go thráthúil do One Tree Hill ón 7ú Bealtaine ar TG4. Sníonn Des Geraghty a shlí tríd chathair Bhaile Átha Cliath. Tchíonn sé na hathruithe ar fad atá tagtha uirthi le blianta anuas. Buaileann an fíor-Bhleá Cliathach seo le muintir na háite, na stróinséirí a thagann, mar aon le lucht oibre is ceoil. Ar Bhruach na Life, sraith nua ag tosnú ar an séú lá de Bhealtaine ar TG4. Tabhair faoi le Gael Linn. Dia duit, a Bhaile. Is Muire duit, Argent. Mac. Úna. Cén chaoi a bhfuil tú? Beidh níos fearr mar a thusa. So chuala tú faoin troid beag mar sin? Troid beag? De réir mar a chloisimse bhí Fergal leagtha amach agat. Ní raibh sé tuillte aige. Raibh sé tuillte a'msa agus ag Eilís. Ní raibh sé bán fiú amháin. Breathnaigh. Théis seó beag aréir tá fhios ag chuile dhuine anois fúm agus faoi Fergal. Breathnaigh. Is baile beag é seo, right? Ní raibh ann ach ceist ama go mbeadh fhios ag muintir an bhaile faoi. B'fhéidir go raibh an t-am sin ag teastáil ó dhaoine áirithe chun dhul i dtaithí ar an scéal. Más ag cur tú leisce atá tú, ní bhfaighidh tú ceann. Is bréagadóir lofa an diabhal sin. Ní bhaineann sé leat, Mac. Tá a dhóthain ar aire ag Fergal anois. Tá Eilís coipthe leis, agus Mo. Tá an ceart ar fad acu. Ach inis dom, cén fáth a bhfuil tú á chosaint théis an méid a rinne sé ort? Nílim. Tá tú. Beidh tú faire nó rud eicínt, ab é? Ar son Dé, a Mhac, ná bí chomh seafóideach. Rinne mé botún blianta ó shoin. Bhuel, cén fáth a bhfuil tú ag tabhairt amach dhomsa mar sin mar gheall ar do chuid botún? Leag tú Fergal amach i dteach tábhairne os comhair leath an bhaile agus sceith tú rún nár bhain leat. Anois tá go leor daoine gortaithe dá bharr. Ok, b'fhéidir go ndeachaigh mé ruainne beag thar fóir. Níl aon b'fhéidir faoi. Tá brón orm, alright? Abair é sin le Eilís agus Mo. Agus Ollie. An duais maith Mama. No, no, chuala mé, tá sí dúisithe. Bhuel, tá snámh agat inniu, nach bhfuil? Oh yeah, fuair mé goggles nua. Ok, bhuel, bhfuil tú ag iarraidh dul siar agus iad a fháil? Yeah, ok. beag nach raibh sé goite siar sa mullach oraibh. Orainne? Breathnaigh, má tá tú féin agus David ag iarraidh an rud seo a choinneáil ina rún, b'fhearr dhó a chuid bróga a chur i bhfolach! Ó, eh, bhuel, eh, tá brón orm, Lee, ach, bhfuil sé, ní. Breathnaigh, ní bheidh mise anseo i gcónaí, Bernie. Tá 's a'm, Lee, agus, bhuel, tá sé i gceist a'm inseacht go Evan faoi David ach, bhuel, nuair a bheas an t-am ceart. Ní bheidh an am ceart go deo. Inseacht go do mhac go bhfuil tú ag dul amach leis an sagart. Evan, bhfuil tú réidh? Slán, a Lena. Ó, eh, ar dhúisigh muid thú? Nah, níor dhúisigh. Bhíos im shuí. Bhuel, eh, mbeidh caife agat? Ah, beidh. Maith agat. Chuala Lee. Is féidir chuile shórt a chloisteáil sa teach seo. Bhuel, cím go bhfuil an rud seo go léir ag cur isteach uirthi. Bhuel, caithfidh sí fáil i dtaithí air. Níl aon rogha eile aici. So, cad a bheas ar siúl agat inniu? Ó, n'fheadar, níl fhios agam. Bhreá liom teach a fháil chun, chun Aifreann a rá. Ó, so, tá tú i ndáiríre faoi sin? Táim, gan dabht. Cuireann sé isteach ort? Beagáinín. Ach, ná bíodh aon imní ort. Ach David, nach bhfuil sé cineál aisteach go bhfuil tú fós ag iarraidh Aifreann a rá, cé nach bhfuil tú i do shagart níos mó? Ach, tá mo chuid spioradáltachta agam, nós gach éinne eile. Bead ábalta freastal orthu san nach dtugann aird ar rialacha an Eaglais. Bhuel, bheadh sé sin ceart go leor i mbaile mhór ach i mbaile beag ar nós Ros na Rún? Níl 'fhios a'm. Tarraingeoidh sé caint. Ah, scaoil leo. Tá an bheirt againn i ngrá lena chéile agus tabharfaidh sin neart dúinn. Beimid alright. An bhféadfainn labhairt leat, Mom? Tá deifir orm. Cad a tharla dhuitse? Tada, ná bí buartha faoi. Ná bíodh aon imní ort. Níl ormsa ach aiféala nach mé féin a rinne ort é. Ach dá n-éireodh tú níos fearr tar éis buille a thabhairt dhom, coinnigh ort. Ó tá seans go ngortóinn mé féin freisin. Is mé cheap go mb'fhéidir go maith an fulaingt agam mar gheall ortsa. Fág an bealach, a bhacach. Ní fhágfaidh, go dtí go n-éisteann tú liom. Ó tá fonn cainte anois ort, an bhfuil? Ó céard a bhí mícheart le do theanga cúpla seachtain ó shoin nuair a bhí mise ag cuartú mo mhuintir? Rinne mé iarracht stop a chur leat. Yeah, ar mhaithe leat féin. Ach níor chuimhnigh tú ormsa chor ar bith, ar chuimhnigh? Níor stop mé ach ag cuimhniú ort. Theastaigh uaim é a rá leat ach. Tada. Bhreathnaigh tú ormsa ag cuartú agus ag cuartú agus mé thrína chéile ag iarraidh theacht ar mo thuismitheoirí agus níor oscail tusa do bhéal. Lá éigin, tuigfidh tú. Tháinig sé aniar aduaidh ormsa freisin. Maith dhom é, Mo. Níl aon mhaithiúnas tuillte agat. Uaimse, ná Eilís, ná Ali ach an oiread. Sin é a cheapann tú anois ach le himeacht ama tuigfidh tú ár dtaobh den scéal. Tuigim mo dhóthain. Gabh amach as an mbealach, Fergal. Tabhair seans dom mé fhéin a mhíniú dhuit. Níl tada le míniú. Ní cheart go mbeadh do leithéidse ag obair anseo ar aon chaoi. Tá súil le Dia agam go n-imeoidh tú. Agus a luaithe is is fearr é. Mbeidh tuilleadh caife ansin agaibh? Ní bheidh go maith. Caitríona, Faigh scón agus pingin caife dom, a bhean. Caitríona, Céard a bheas a'd? Dhá chaife is dhá scón le do thoil a Bhernie. Tabharfaidh mé síos iad. Fair play dhuit a Bhernie. Sin mo jab. Ó, caint fút fhéin agus David a bhí mé. Céard fúinn? Bhuel, tá an-mhisneach agaibh. Agus tá meas agam ar an gcinneadh a rinne sibh. An bhfuil anois? Tá 's agam nach bhfuil sé éasca i láthair na huaire ach sula i bhfad beidh madraí an bhaile ag caint faoi dhuine eicínt eile. Ná toscair a bheith go deas liom chun go bhféadfaidh tú scéal a fháil don raidió fé do dhul ag feadaíl. Ní hin é a bhí i gceist chor ar bith agam, a Bhernie. Is é go raibh mé ag iarraidh mo thacaíocht a thaispeáint dhuit. Thit sibh i ngrá. Ar ndóigh ní coir é sin. Níl sibh ag gortú aon duine. Go raibh maith agat. Goire, nach aisteach é nach bhfaca muid Daniel thart le cúpla lá? Faraor nach bhfuil sé caillte. Gabh i leith, plean ar bith leatsa fós. Hello sibh. Hey Etta. So, cad tá pleanáilte agat don lá inniu? Diabhal mórán. Bhí mé ag cuimhneamh cuairt a thabhairt ar Ríona agus Jim tráthnóna. Ó, cén chaoi a bhfuil siad? Ah, go maith, buíochas le Dia. Ó, go raibh maith agat, Maith Bernie. Gabh i leith, cén fáth nach dtagann sibh liom? Bhuel, tá mise gnóthach tráthnóna iad. Agus Ríona, céard fútsa? Ok, tiocfaidh mise leat. Iontach. B'fhéidir go rachaidh mé go Gaillimh le cúpla DVD a cheannach do Jim. DVDs a cheannach is gar nach bhfuil meas ar bith air. Bhuel, b'in sular shábháil sé Ríona. Cén chaoi nach bhféadfadh meas a bheith agam anois air? Eilís, caithfidh tú labhairt liom luath nó mall. Cén chuid de ní theastaíonn uaim thú a fheiceáil go deo na ndeor arís nach dtuigeann tú? Rinne mé botún. Ach ní. Botún? Bhí sé níos measa ná sin. Tá's a'm. Cén fhad a bhí sibh a chodladh le chéile taobh thiar dhom, a Ghreim? Oíche amháin a bhí ann. 'S dá mbeinn in ann an clog a chur siar ní tharlódh sé riamh. Ach ní féidir an clog a chur siar. Tá sé i ngrá liom. Níl sé i ngrá liom. Tá sé i ngrá liom. Ó, gabh mo leithscéal Úna, nílim ag déanamh dearmad ortsa. Tá sé i ngrá liom, níl sé i ngrá liom, tá sé i ngrá liom. Tar aire do do ghraith féin. Tá mo shaol millte agat. Ná bac leis an amadán sin. Tá mo phósadh thart. Tá Ollie trína chéile. Gan trácht ar Mo bhocht. Meas tú an bhfuil do dhóthain dochair déanta agat? Níl mé ag iarraidh thú a fheiceáil arís go deo. Níl 'fhios a'm cén fáth a bhfuil mé ag ceannacht na pháipéir sin chor ar bith a Pheadair, lena bhfuil de scannal ar an mbaile againn mar atá muid. Tá mise céanna sin í fhéin in fhírinne agus is mór millteach an náire dhób é. Is mór an náire í a Mháire. Muintir Uí Riain sin agus ar ndóigh Bernie agus an Pápa óg sin as Ciarraí. Anois a Thaidhg, níor cheart duit bheith ag scaipeadh ráflaí mar sin faoin sagairtín bocht sin. A Dia dhuit a Bhernie. Ó, gabh mo leithscéal, a chara, is dóigh go mbíonn Dia leatsa de ló agus d'oíche anois. Ach tú tá barúil. Cá bhfuil sé féin ar aon nós? Rá a chuid paidreacha is dóigh, d'iarraidh maiteanas ar Dhia tar éis a bheith a rampúch leatsa sa leaba. A Dhiabhail, a Thaidhg, leag as mar fear. Tá Tadhg ag baint an-leas as ár gcuid trioblóidí go léir. Brenna, ná tabhair aird ar bith air. Cén chaoi a bhfuil tú ar aon chuma? Chuala tú mar sin. Idir an bheirt againn, tá muid ag tabhairt neart ábhar cainte do mhuintir na háite. Céard a dhéanfas tú anois? Níl fhios a'm. Bhuel, b'fhéidir go n-oibreoidh sibh rudaí amach. Agus b'fhéidir nach n-oibreoidh. Ní thrustfainn go deo arís é. Yeah, tá's a'm. Rinne athair Evan, Liam, rinne sé an rud céanna ormsa. Tá mé cinnte nach le deirfiúr leat a rinne sé. A Tríona, inis dom cad é an diabhal atá ag cur as duit? Cén fáth nach bhféadfadh muid labhairt faoi seo sa raidió? Tá an iomarca daoine thuas ann. Breathnaigh air seo. Bhí sé fágtha ar mo desk nuair a chríochnaigh mé mo chlár. Cailíní sráide. Slí na saibhris. An craiceann is a luach. Beidh Daniel ag fágáil seo ar do desk. Cé eile? Ach cén uair? Ní fhaca mise thart é. Nach raibh cruinniú agat le Labhrás? Ar feadh leathuair, b'fhéidir. Bhuel, sách fada le go dtiocfadh is go n-imeodh Daniel. Bheadh sé feicthe ag duine eicínt againn. B'fhéidir nach é a d'fhág ann é. Tá sé ag imirt cluichí liom. Agus níl 'fhios a'msa cén fhad eile a chuirfeas mé suas leis. Cén tusa léi? Bhfuair tú. Tusa. Ollie. Cén chaoi a tháinig tú isteach? An féidir dul amach arís? Níl Mam do d'iarraidh anseo. Níl mé ag fágáil nó go labhróidh mé léi. Ab é nach chuala tú mé? Tuigim go bhfuil tú feargach liom. Agus tá brón orm. Ar m'anam tá. Tá, má tá. Cuirfidh tú déistin orm théis an méid a rinne tú ar Mam. Cébí céard atá ag tarlú idir mé féin agus do mháthair, is mise fós d'athair agus taispeánfaidh tú meas dom. Cosúil leis an meas a 'speáin tusa do Mham, ab ea? Ollie, tá mé ag fógairt ort. Agus tá mise ag fógairt ortsa. Fan glan amach ó mo mháthair. Tá sí trína chéile a'd. Labhair liomsa mar sin, a bhuachaill! Céard sa diabhal atá ar siúl agat? Tada. Tada mo thóin! Bhuail tú do mhac féin. Ollie, tá brón orm. Ní raibh mé ag iarraidh thú a ghortú. Tá sé cineál deireanach leis sin anois. Níl uaim ach labhairt leat, Eilish. Ná labhair leis. Abair leis imeacht. Tá tú ceart go leor, a stór. Ní bheidh mé i bhfad, mar níl tada is féidir leis a rá le rudaí a athrú. Go raibh maith agat. Má tá rud eicínt le rá agat, abair amach é agus imigh! Is féidir linn é seo a oibriú amach. Is tú grá mo chroí agus níl mé ag iarraidh thú a chailliúint. Bhfuil tú cinnte anois go bhfuil tú ag caint leis an deirfiúr ceart? Ní raibh mé riamh i ngrá le Úna. Ach thaitnigh sí sách maith leat le gur chodail tú léi. Oíche amháin a bhí ann. Agus é á ceilt agat le 18 mbliana. Ní chreidim focal a thagann amach as do bhéal. Bhí daoine in éad linn, Fergal. Mar gheall go raibh muid chomh chomh i ngrá le chéile. Má bhí. Agus tá fós. Tá iníon a'd le bean eile. Ní ionann é seo agus dearmad a dhéanamh ar mo breithlá nó anniversary. Is féidir maithiúnas a fháil ar na rudaí sin. Ach ní ar seo! Caithfidh muid é a íoc agus sin a bhfuil faoi. Sea cheap tú nach bhfuil sé mar sin a Chaitríona, ha? Ach cén chaoi? Níl aon bhanc sa tír a thiúrfas pingin rua dhomsa ar iasacht. Tá 'fhios a'm, tá 'fhios a'm, ach, bhuel, caithfidh muid bealach eicínt eile a fháil mar sin. Agus go beo. Ní fhanfaidh Daniel i bhfad eile. Eilish, déanfaidh mé rud ar bith leis an bpósadh seo a shábháil. Sin truaí nár chuimhnigh tú air sin sular chodail tú le hÚna! Seo, phacáil mé do chuid stuff! Imigh leat! Mo shaol leat caite síos i mála. Tú fhéin a chaith ann é. Ní féidir liom. Ní féidir liom fanacht sa teallach go lán aimsire. Is cuma liom. Meas tú an bhféadfadh muid é a chur ar ceal go dtí tráthnóna eicínt eile? Ní féidir anois, a stór. Tá Ríona ag ullmhú béilí chugainn. Á, tá mé chomh tuirseach. Bhí lá fada orm is beidh arís amárach. Tá tú ag obair ródhian na laethanta seo. Déan oíche amuigh maith as duit. B'fhéidir go bhfuil an ceart agat. Breathnaigh, má tá tú faoi bhrú ag Daniel agus Labhrás, caithfidh tú é a fhágáil i do dhiaidh nuair a thagann tú abhaile. Hm? Úna, cén chaoi a bhfuil tú? Chomh maith is a d'fhéadfainn a bheith. Is dócha gur chuala tú na ráflaí. Deacair a chreidiúint. Níl fhios ag duine ar bith cá luíonn an bhróig ar an duine eile. Bhuel, tá sé sin cinnte. Déanann muid ar fad botúin. Caithfidh tú leanacht ar aghaidh, ar bhealach amháin nó ar bhealach eile. Ba bhreá liom dá mbeinn in ann an clog a chur siar. Tuigim do chás. Ach ar ndóigh, ní dhearna tusa na botúin a rinne mise, Caitríona. Tá d'fhear céile agat. Tá sibh sona sásta. Cén fáth a mbeifeása ag iarraidh an clog a chur siar? Níl fhios a'm. Breathnaíonn tú tuirseach. Ah, tá mé maraithe amach. Nílim ag codladh rómhaith na hoícheanta seo, an set. Cén fáth nach dtógann tú roinnt am saor? Bhuel, tá mé níos fearr as m'intinn a dhíriú isteach ar rud eicínt eile. Tá mé ag dul ag obair ar ball mar a tharlaíonn sé, just tháinig mé féin agus John Joe isteach chun plaiceáil an oíche. Úna. Vince. An tré. Slán. Níl tú déanamh gar ar bith d'Úna leis an amaidí sin a bhí ort aréir. Fuair mé léacht uaidh Úna cheana féin, John Joe, alright? Bhuel, tá súil agam gur éist tú léi. Just go sé fún múisc sa méid a rinne sé. Tuigim do chás ach tá sé blianta ó shin a tharlaigh seo agus ní naomh duine ar bith againn. Ah, gabh isteach, Feargal. Maith. Máire, ag lorg seomra atá mé. Ah, bhuel, tá brón orm anois, a Fheargail, ach níl aon seomra folamh ann faoi láthair. Dúirt Rhino nach raibh ann ach é fhéin. Ah, bhuel, ní hé Rhino bean a' tí. Ah. Feicim. Imeoidh mise mar sin. Cripes, a Mháire. Níor cheart duit seomra a dhiúltú dhó. Breathnaigh anois a Pheadair. Dhá bhfanódh an scabhtéara sin ina leaba féin in éineacht lena bhean féin, is beag an B&B a bheadh ag teastáil uaidh anois. An té atá saor, a Mháire, caithfidh sé cloch. Breathnaigh a Pheadair, níl mise ag iarraidh a bheith tarraingthe isteach sa scéal seo dubh bán ná riabhach. Beirt deartháireacha. Sábháil a mac Dé. Bhuel, ba cheart duit a bheith i bhfad níos tuisceanaí, a Mháire. Cripes, níl sé i bhfad ó bhí muid féin sa mbád céanna, bíodh 's a'd. Bhuel, nuair a bhí tú ag imeacht in éineacht le, le Tommy sin taobh thiar de mo dhroim, bhí sé goilliúnach, a Mháire, bíodh 's a'd. Nuair a tháinig muid thríd le chéile. Tá brón orm an áit seo. Ní féidir linn suaimhneas a fháil ann. Tá brón orm nár oibrigh rudaí amach san B&B ach, bhuel, níl mórán príobháideachas ansin ach an oiread. Bhuel, ar a laghad tá do sheomra féin agat. Yeah, ba mhaith liom go mbeadh cisteanach agus seomra suite agam freisin. B'fhearr an áit seo a dhéanamh mar sin. Bhuel, d'fhéadfainn airgead a chur ar leataobh agus you know, m'áit féin a fháil ar cíos. Tá cíos an-daor na laethanta seo, Rhino. Bhuel, b'fhiú é, dá mbeadh tú in ann fanacht liom. Nó b'fhéidir, eh, bogadh isteach. Bhfuil tú ndáiríre? Yeah. Más mian leat. Ó, a Fheargail. Ó, le cúnamh Dé beidh seomra ar cíos istigh anseo. Breathnaigh a stór, tá aiféala orm faoin méid a dúirt mé ar ball. Má tá suim agat i gcónaí ann, tá seomra ann agat sa mB&B. Ach dúirt tú nach raibh aon spás agaibh. Tá 's a'm ach, bhuel, chuimhnigh mé arís orm féin. Bhuel, níor mhaith liom cur isteach oraibh. Níl a stór. Tá míle fáilte romhat. Ceart go leor. Go raibh míle maith agat. Fáilte. A Gráinne, cén chaoi a bhfuil? Go maith. Ní chuireann tusa aon mobile ort. Tá sé tosaithe go géar uaim. Níl ach beagáinín fágtha agam agus tá custaiméir ag fanacht leis sin. Right. Leis an seo dhuit. Tá sé sin ceart. Maith, maith. Cén chaoi a bhfuil tú, Ollie? Go maith, tharla go bhfuil tusa anseo, a Ghráinne. Baineann sé sin an strus díom píosa eile. Caithfidh mise imeacht. Slán. Slán. Hey. Hey. Cén chaoi tusa? Tusa féin. Thuas seal, thíos seal. Cén chaoi do mháthair? Tá sí alright, murach Dad. Tuigim a cás. Breathnaigh Ollie, tá's agam go bhfuil d'athair ach tá dearg-ghráin agam air. Ach sé d'athairse freisin é. Tá m'athairse san uaigh, ach fad is a bhaineann sé liomsa. Agus céard faoi do dheartháir? Bhuel, is cairde muid. Nach in é ná ar feadh píosa, go bhfuil muid i dtaithí air. Bhuel, féadfaidh tú breathnú air ar an gcaoi sin, alright, ach thréig m'athairse mise agus mo mháthair. Níl ach cúpla mí eadrainn, so ciallaíonn sé sin go raibh sé leis an bheirt acu ag an am céanna. Bhfuil pizza uait? Níl mórán ocras orm. Chips, b'fhéidir. Hey, fad is atá sibhse ag ithe, déanfaidh mise Jay sa. Agus ná bíodh aon drogall ort cupán tae a réiteach dhuit féin am ar bith a dtograí tú, a stór. Go raibh maith agat. Agus réiteoidh mise do bhricfeasta agus do dhinnéar dhuit. Agus tá súil agam nach bhfuil aon imní ort faoi cúpla punt meáchain a chur suas mar tá Máire thar cionn ag cócaireacht. Stop, a Pheadair. Agus ar gcul anois, réiteoidh mé do sheomra dhuit. Beidh cupán tae réitithe agamsa a Mháire nuair a thiocfas tú ar ais. Ó, ceart go leor, a Pheadair. Tá mé an-bhuíoch as ucht an seomra, a Pheadair. Bhuel, níl bother ar bith ann a dheartháir. Ní chreidim an méid atá tarlaithe. Rolláil duit ceann eile, Reno. Beidh in ann ceann amháin. Má tá má tá chuile dhuine eile ag iarraidh cuid dhó, ní bheidh in ann. Ba chuma liomsa cuid dhó. Mise freisin. So beidh dara ceann ag teastáil. Alright. Ach ní dhéanfaidh mé anseo é. Bhuel, déanfaidh muid thíos ag an trá mar sin é. Súil agam nach marijuana é seo. Bhuel, cér leis é? Rhino? Ní liom é. Is dócha nach le duine ar bith agaibh é. Ceart go leor, cuirigí chuile shórt istigh i bhur bpócaí amach ar an mbord más bhur dtoil é. Sea, bhfuil warrant agat, bhfuil? Ollie. Fág do phócaí anois más toil é. Bhfuil rud éicint ceilte agat ansin, Rhino, bhfuil? Ní liom é. Agus is dócha nach bhfuil tuairim agat cé chaoi ar éirigh leis sin dhul isteach i do phóca ach an oiread. Lá breá cinnte tiocfaidh duine éicint aníos le leithscéal níos fearr ná sin. Brón orm, caithfidh mé thú a chuardach. Anseo, chun mé a phrioscáil. No way! Dúirt mé leat nach liom é! Tá tú ag diúltú cead a thabhairt dhúinn thú a chuardach? Yeah, tá. Tá go maith mar sin, beidh ort theacht fad leis an stáisiún in éindí linn. Agus beidh an chéad eagrán eile de Ros na Rún le feiscint anseo ar TG4 arís oíche Dé Máirt seo chugainn ag leathuair tar éis 8. Fós le teacht anocht anseo ar TG4, Fíorscéal agus Comhrá ag tosnú ag 25 chun 1 ar maidin. Tabhair faoi le Gael Linn. Sea, fanaíg inár dteannta anois anseo ar TG4 mar go bhfuil fíorscéal ag teacht i ndiaidh na bhfógraí.